FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. E sa dina sara na Viti FM 92.2 na FM, veisamai tale tu yani vei keda ena bogi, ena yakavi vinaka edaidai. Ena vuku tale tiko ga ni noda parokaramu vakarautaki se koya qori na Suru na Belo kei Total Fiji. Da vakavinavinaka vakalevu vei Total Fiji ena kena tokoni tale tiko ga na nodaru yawa oqo na Suru na Belo. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na veiwekani sema voli tiko mai qori ena neitou Viti FM Facebook page. Ka vakabibi tale ga na kena saravi tale tiko ga mai na noda veinanumi tale tiko ga ena yakavi edai. Vakabibi tiko vei kemuni na wekada ka oni suka tale tiko ga mai qori ena vuku ni qaravi taki vakacakacaka. Ni sa bula vinaka, sa vakabula tu yani vei kemuni. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na wekada ni sa vodo tale tiko ga beka ga mai qori ena basi, se na motoka, se na minivan beka. Vei kemuni kece sara tale ga na draiva, ni tolili taucoko sara ka oni sema tiko mai ena yakavi edai, ni sa bula vinaka. Sa vagolei kece yani vei kemuni na vakanuinui vinaka, ka vaka tale ga kina ena vuku ni qaravi tavi na veivakaleleci vei rau na noda lewe ni vanua. Vei kemuni na wekada ka oni rairai sa na suka toka mai qori na cakacaka, vakabauta ni sa na marautaka tale tu ga ena vuku ni qaravi tavi sa mai cava tale tiko dua tale na siga ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Ia, sema voli mai, rawa ni vakauta tale tu mai ena vuku ni nomuni veinanumi ena kena live tu yani vei kemuni neitou Viti FM Facebook page na nodaru iwase ni gauna oqo na Suru na Belo kei Total Fiji. Vinaka vakalevu sara Total Fiji ena kena sponsor taki tale tiko ga, se na kena tokoni tiko na iwase ni gauna oqo. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Greetings in the name of His Imperial Majesty. It's a one-time collaboration. Young Blood Nation. Bula vinaka, bula vinaka Temo Tito Korua. Bula vinaka, vinaka vakalevu tale ga vei Tiko Mata. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu tale ga na vuku ni nomudrau sema voli tiko mai ena yakavi edai. Baby, you're the one me need for all my life. For you carry yourself happiness and you're full of delight. Girl, me love it. Body, soul and heart are full of light. Me can't ignore it. Woman, I know me love it. Love life is when me making up good all the money. Every moment we Vei tamai Grace, bula sia, vaka tale kina vei taciqu, bula vinaka, Manaini Naivalu oti, bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai, ka vaka kina vei Taina Kororoti Lolo, bula vinaka tale ga taciqu, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi edai. Vei Manaini Naivalu oti, vei kemudou kece sara tale ga na staff ka dou veiqaravi voli tiko mai na UniFiji, sa bula, dou sa bula vinaka, sa loloma tu vakabibi tu yani vei kemuni. Vaka tale kina vei Liti Sese Nabaravi, ni sa bula vinaka, Edward Nacokula, bula vinaka mata, qo ga mai Ukraine, sa loloma tale tu ga yani Viti Levu kei Vanua Levu. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemudou na itokani ka dou sa bula sara tu mai qori mai Ukraine. Sa dina, totoka vou tu na vuku ni veiqaravi, vakacava toka na draki mai yasana oqori. Vei tinai Rosi Misi Moa, cola vina mai na West, dou sa bula vinaka. This one's for me lovers. Viti FM, 92.2 FM e Nadi. The Prouds Love Sale is back again. Musuki e 40 na pasede ena veisau ni yaya. Volivoli ka vakabulai lavo tale ga. Prouds, our loved sale e sa lesu tale mai. Mai na iVakaboi, yaya ni sasauni, isulu, na veiyaya vakalivaliva kei na vuqa tale. O na matadigidigi, namaka toka na lutu sobu. Cava na lutu sobu ena Siga Tabu ni macawa oqo? Kua ni o qai vakaweleweletaka, namaka waraka. Vei kemuni kece sara na wekada ko ni sema tiko mai qori ena sarasara live tiko mai na Viti FM, au sa veinanumi tu yani vei kemuni ena vuku ni sere ka tarava qo ka vakabibi tale ga ena vuku ni nomuni suka tu mai qori na qaravi itavi vakacakacaka. Vakacava toka na veiqaravi ena siga edai? Totoka vakaoti se baci sa koya ga ya. Io, sa koya ga, sa sota vata ga on, sa sota vata tale tiko ga na draki, vata tale ga kina na kaukaua ni noda veiqaravi tu ena siga edai na job, vaka tale ga kina na nomuni veiqaravi tu vei ira na lewe ni vanua. Vakabibi tiko vei kemuni na draiva ni tolili taucoko sara, draiva ni basi, draiva ni taxi, kei vaka kina vei kemuni tale na draiva ni motoka vakaitaukei. Vei Bill Laisenia, bula vinaka, Siteri Marama, bula vinaka. Na wekaqu sema sara tiko mai qo mai American Samoa. Sa dina. Vakacava toka na draki mai American Samoa ena gauna oqo? Ka vaka tale ga kina ki vei Kesa Marawaqa, yadra vinaka taciqu, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani qo mai Tamavua. Dou sa bula maleka vei kemudou na noqu weka mai Tamavua. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema voli mai. Vaka kina vei Bill Laisenia, Liti Sesa Nabaravi, veinanumi tale tiko ga vei Joana, Rachel kei na squad kece ni Tauni Vou, New Town, man, vakabibi ga vei iratou na squad ni caka bulubulu tiko ena gauna oqo. Sa veinanumi tale tu ga yani vei kemudou taucoko sara, vinaka vakalevu na vuku ni cakacaka vata vei kemudou na squad ni caka bulubulu ka dou sema voli tu mai qori mai na Tauni Vou ena yakavi vinaka edai. Dredre. Siko yani vei Credit Corporation se email ena talktous@creditcorp.com.fj ena kena itukutuku matata. Credit Corporation, making dreams happen. Ia, na gauna ya, sa vakarau tale tu ga o Samuela na studio, kei na nona inaki ca. Viti FM, e kamica qai kaci. Vei Serei Mameli, Arna Yadra mai na DO's office mai Rakiraki. Vakacava toka na draki mai Rakiraki ena gauna oqo vei kemudou na wekaqu na Uraga kei na marama Aqali. Ena yasana vakauraga sema voli tiko mai, vinaka vakalevu tale ga. Vakatale kina vei Peceli Tuidrolo. Ei, momo Peceli. Bula maleka, vinaka maleka vakalevu na vuku ni sema voli mai. Ka vakatale kina vei Flori Sautu. Isa sere vakarautaki tiko ga qori me qai votei vei iratou na timi ni Vesibasaga, dou bula vinaka. Vakatale kina veivotai tiko vei iratou na tiko mai, ratou qai tiko na gauna oqo na Marist, Tako kei na Lavo, na vakanuinui vinaka, lako tiko ga yani mai vei Kesa Marawaqa, vinaka vakalevu sara. Vei Jungle Novel, bula maleka. Maleka vakalevu sara tale ga na sema voli tiko mai ena FM, e kamica qai kaci. Ia sa dina sara na Viti FM, e kamica qai kaci tu ga. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na wekada ni sema voli tiko mai ena nodaru wase ni gauna vakarautaki qo na Sulu na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na wekada ni sema tale tu ga mai ena retio se na walesi, Viti FM 92.2 na FM. Na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni qaravi tavi ka ni sa na vakacolati voli tale tu mai na siga nikua. Ka ni sa siko tale tu ga mai qori, siko tu mai ena vuku ni qaravi tavi vakacakacaka. Veinanumi tale tu ga, vagolei tiko vei iratou na qito tiko na Maris, na Tako, na kei na Lavo, na vakanuinui vinaka lako tiko mai vei Kesa Marawaqa. Vinaka vakalevu sara tale ga Kesa, ka vaka tale ga kina vei taciqu Manaini Naivaluoti, veinanumi tiko ga yani vei iratou na matatimi ni mataivalu i wai. Vei iratou na Navy, ena nodratou vakaitavi tiko na Maris Seven, na tolu na siga oqo. Vei kemudou kece sara na mataivalu i wai, vei kemudou na lewe ni mataivalu i wai na noda vanua na Navy, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na lewe ni matatimi, ena vuku ni nomudou na vakaitavi tiko na Maris Seven, na tolu na siga oqo. Vinaka vakalevu sara taciqu Manaini Naivaluoti, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara. Vaka tale kina vei Drau na J, bula vinaka. Vei kemudou na tau mai Labasa, bula re, bula sia, vinaka vakalevu sara tale ga. Vei Vilimone Naicavu, bula vinaka. Vaka tale kina vei kemudou na itokani dou sema voli tiko mai qori mai na Vomo Street e Lautoka, vinaka vakalevu Seu. Kei Aliti Sese Nabaravi, veinanumi tiko vei Pita Sese ni Baravi. Samu Litana Sese ni Baravi, ka vaka tale kina vei iratou kece sara tale ga na Sese ni Baravi family. Vinaka vakalevu sara tale ga Liti, vaka tale ga kina vei Peceli Tuidrolo, vinaka vakalevu momo Peceli ena vuku ni sema voli tu mai qori vakayawa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ka vaka tale ga kina, veinanumi tiko ena votai vei iratou na timi ni Navesi Basaga. Veinanumi tiko ga ena Flori Sautu ena yakavi edai. Vinaka vakalevu sara Flori, Jungle Novel, bula vinaka, vaka tale kina na veinanumi tiko vei iratou na dau ni veiqaravi na DO's office mai Rakiraki. Vinaka vakalevu vei kemudou na uraga kei na marama aqali dou sema voli tiko mai ena DO's office mai Rakiraki, na veinanumi mai vei Sereima Meli. Vinaka vakalevu sara Sereima. Vaka tale kina vei Joana, Rachel kei na squad kece i Taunivou, vakabibi vei iratou na squad ni Cakabulubulu tiko. Veinanumi vagolei tiko mai vei Liti Sese Nabaravi. Vinaka vakalevu sara tale ga Liti, vei kemudou na squad, vinaka vakalevu na cakacaka vata. Ka vaka tale kina vei Steri Marama, vinaka vakalevu na wekaqu, sema voli sara tiko mai American Samoa, au sa veinanumi tu yani vei kemuni. Bill Laisenia, bula vinaka. Ka vaka tale ga kina vei tinai Rosi Misimoa, vei kemudou na veiwekani sema voli mai qori mai na West, au sa veinanumi tu yani vei kemudou taucoko sara. Ka vaka tale ga kina vei Edmond Nanaco Koula, bula vinaka mata qo ga i Ukraine, sa loloma tale tu ga ni vakabibi Viti Levu kei Vanua Levu. Vinaka vakalevu sara. Vaka tale ga kina vei iratou na veiwekani sema voli sara tu mai qo mai Namadi Heights, dou bula vinaka. Kei veivotai tale tiko ga vei Tata Pate, Momo Jim, Simi Bole, Simi Bole kei Ratu Jebe. Na veinanumi mai vei Failoan Bole, vinaka vakalevu sara. Vei Esimeli Mururuarua, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Au sa veinanumi tu yani vei kemudou kece sara ga lewe ni vuvale ena yakavi vinaka edai, vinaka vakalevu tale ga na sema voli tiko mai kei na sarasara live tiko mai na Viti FM. Vei Glenn Ravouvou, bula vinaka, na wekaqu, sema voli sara tale tu ga mai na gauna oqo na veinanumi vei iratou na timi ni Baravi Brother mai Lepanoni Settlement Pacific Harbour, qo ga o Glenn Ravouvou. Sa veinanumi tu yani vei kemudou na lewe ni timi ni Baravi Brother mai Lepanoni Settlement vei Pacific Harbour, vinaka vakalevu sara tale ga na vuku ni qaravi tavi, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Vei Wise Tamata, bula vinaka. Au sa vakanuinui vinaka tale tu yani vuku ni veika eso ka na qaravi tiko ena yakavi vinaka edai, vinaka vakalevu tale na sema tiko mai ena Viti FM, sa veinanumi tu yani na sere, na kena oqo mai vei iratou na Vegas Six, Gunu Pauta. FM, 92.4 FM e Serua. Vakadinadinataka ka raici iratou na dauqito ena timi ni Drua. Vakavinavinaka vei Punjas ni solia na veigauna talei me vaka oqo ka na guileguilecavi dredre. Ka mo cakava e rawarawa sara. Volia e 1, 2, 4, 5 se 10 na kilokaramu na Ia sa dina sara na veinanumi ena vuku ni otioti ni noda veinanumi ena yakavi vinaka edai ena vuku tiko ga ni nodaru iwase ni gauna vakarautaki qo na Suru na Melo kei Total Energies, fuel, refresh and win with Total Energies ena Coca-Cola. Vakabula tale tiko ga vei iratou na itokani ka ratou sema tiko mai na gauna oqo mai Singleton, New South Wales, vei kemuni na luve i Viti sema voli tiko mai vanua tani, na veinanumi mai vei Simi Mata ni Mekiwai. Vinaka vakalevu sara tale ga Simi. Dou sa bula vinaka tale ga na itokani ka dou sema voli tiko mai kina ena yakavi, dou sa nuitaka ni na toso vinaka tiko na veiqaravi mai yasana oqori. Ka vaka kina vei Leone Lomalailai, bula vinaka. Lakai vei Jinia, bula vinaka tau oqo ga e Mona Uto e Qamea. Dou bula vinaka, bula re, bula sia. Vei kemudou na veiwekani dou sema voli tiko mai qori mai Mona Uto e Qamea. Vinaka vakalevu sara Lakai vei Jinia ena vuku ni nomudou sema voli tale tu ga mai ena yakavi, dou sa vakanuinui vinaka tu yani. Vei Kaikoro, bula vinaka, sema tu yani Amerika. Sa dina. Dou bula vinaka na luve i Viti, dou sema voli mai qori mai Amerika, Sacramento. Veinanumi vei Deno Junior kei Vatu, vinaka vakalevu sara tale ga ena vuku ni nomudou sema voli mai. Ka vaka kina na sarasara live tiko mai. Ka vaka tale kina veinanumi tale tiko vei iratou na soso yaqona tiko i vale, Tubui, Tamai Tokasa, Makubui Tokasa, qo ga i Navasa, veinanumi mai vei Manaini Naivaluoti. Vinaka vakalevu sara taciqu, vaka kina vei Lakai vei Jinia, ka ratou sema tiko mai na gauna oqo mai Qamea, e Mona Uto, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou taucoko sara, ka vaka tale kina, vakanuinui vinaka tale tu ga yani na siga ni mataka ena matatimi ni Navesi Basaga, Saint Michael Oval, qo ga mai Siberia, Labasa, etou sa loloma tu yani vei iratou na gane etou Mika kei Liga Loloa. Ia sa dina sara na Viti FM, e kamica qai kaci tu ga na nodaru wase ni gauna oqo na Suru na Belo ena veitokoni vinaka kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies ena Coca-Cola. Oti tiko ni daru veinanumi vaka kina vei kemuni na wekada sema voli tiko mai qori, sema live tiko mai, sasara live tiko mai. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu tale ga na sema voli tiko mai. Ka vaka tale ga kina ena vuku ni qaravi tavi na loma ni macawa taucoko oqo, e. Vaka tale kina veinanumi tiko vei, bula vinaka vei Usenia Nai, sema voli sara tu mai Karoko. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na lewe ni itokani mai Karoko. Vei Lina Naulu, bula re, sere ka tarava qori me qai votei ga vei keitou ga mai na, au sega ni toro vinaka toka na nomudou gaunisala. Qo mai Emily Road, Labasa, caka tiko ga qo na vasaqa vakayakavi o Tulia, Esther, Egi, Moji kei Akeneta. Vinaka vakalevu sara Lina, sa veinanumi tu yani vei kemudou Lix kei Koso, kerea ga na sere ka tarava qori me qai nanumi ga kina vei keitou na boys ni Vakadavo Paini. Vakadavo Paini, mai na Southland, Invercargill, Niusiladi. Dou bula vinaka, Max, o Drix, o Mosese, o Sivo, Jerry, Esa, Vatu, qo ga o Lix. Vinaka vakalevu sara Lix, vei kemudou kece tale ga na gang, vei kemudou na boys ka dou Vakadavo Paini toka qori mai Southland, Invercargill, mai Niusiladi. Vei Danny Dokonivalu Tusoli, yadra vinaka, Christina Tora, dou vinaka. Veinanumi tiko kina o rau na noqu tubutubu mai Ba, o Joe, o Tora kei Trisha, mai Ba. Vinaka vakalevu Christina, Cool Sharks, yadra vinaka, sema sara tiko yani qo mai na yavu i Ra na korotubu Ra, ara na yadra, mataqali, Waistamata, veinanumi tiko me votai vei noqu cauravou qito tiko ena siga nikua, kei na mataka o Iliasa ena Bureta District School, vakanuinui vinaka tu vei Iliasa, ena vuku ni sotasota ni qito nikua vaka tale kina na siga ni mataka, na koronivuli Bureta District School. Tunes Mudu, vakabula tale tiko ga vei kemudou na itokani, dou vodo tiko qori ena tolili na IW 141. Sa veinanumi tale tu ga yani ena yakavi edai, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ka dou na veiqaravi tiko ena loma ni macawa oqo. E Florisa Utu, qo ga o Maku, vinaka vakalevu Maku, sa veinanumi tu yani vei kemudou, Dels Aisake, bula vinaka vei kemudou na luve i Viti sema voli sara tu mai qori mai Rotorua, mai Niusiladi. Vinaka vakalevu tale ga ena vuku ni kena saravi live tiko mai na nodaru iwase ni gauna vakarautaki gauna Suru na Belo kei Total Fiji. Sega na dodomo me vaka oqo, vinaka vakaniu ka sega ni vo. Vula cabe lo e lomaqu le, na galili sa seavu, seavu yani. Ko seni co vatu au caqeta mo, uni utoqu au sa mosi tolo. Ulu ni vanua na gagadre qo, ni koya waki au au yabe, e bogi buto. Serauni. FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi edai, sarasara live tiko mai na Viti FM 92.2 na FM, tale kina vei kemuni na sarasara, sema tale tiko ga mai na live stream. Sa i koya oqori na nodaru veinanumi ni oti tale tiko ga ni na nodaru veibulagoci tiko ena parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo kei Total Energies. Vinaka vakalevu Total ena vuku ni kena tokoni tale tiko ga na loma ni aua oqo. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na veiwekani na nomuni veinanumi tiko mai, vaka kina vei kemuni na veiviti ni veinanumi tale tiko ga mai vakayawa na yakavi vinaka nikua, vaka tale kina vei ira na nomuni veivuvale yadua era veisema tiko yani ena noda vanua. Ena duidui tale tiko beka ga na draki mai yasana oqori kei na kena ena noda vanua ena gauna oqo, ka vaka tale ga kina nuitaka ni toso vinaka tu na veika eso veiqaravi mai yasana oqori. Namaka tale tiko mai na siga ni mataka ena gauna vata ga oqo na veimama ni 4 ki na 5 na kaloko, Suru na Belo kei Total Energies. Ena tiko tale ga kina na itokani me na semati kemuni tale tiko yani ena siga ni mataka. Lela Rukudulu na itokani, sema voli mai na neitou walesi, 92.2 na FM ena vuku ni veinanumi. Vakau tale tu ga mai ena neitou Viti FM Facebook page, Messenger ena yakavi vinaka edai. Ni vakacegu vinaka.